Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardosh, and first for the news in English. The Minister of Foreign Affairs and Trade, Peter Szijjártó, had a telephone conversation with the new Foreign Minister of Belarus, Sergei Aleynik, and the two politicians agreed that the channels of communication must be maintained because cutting them would mean giving up hope for peace. Hungary is interested in peace as soon as possible, and any decision or measure that risks prolonging or escalating the war is contrary to our national interests, he added. On Wednesday, Szijjártó wrote on his social media page that they were shocked by the death of their former colleague Vladimir Makey in November. I also know the new colleague as well, because he worked as deputy minister in the past, he said of Sergei Aleynik. The President of the Republic, Katalin Novák, received the members of the diplomatic corps at the House of Hungarian Music. The beginning of the new year is a great opportunity for dialogue and meetings, she said, and thanked the participants for their interest in Hungary, which she said is most important at moments when it is not clear to them what we Hungarians are doing and why. If 2022 was the year of war, then this year should be the year of peace, said Katalin Novák. She added that last year Russia's attack on Ukraine also posed huge challenges for our country, citing the gas issue, inflation and uncertainties. In the midst of the crisis, they come out stronger. The head of state stressed the need for strategic thinking that works not only in theory but also in practice. She said that the Hungarian people are partners in this. They do not want to be left behind, but want to be strengthened. Israeli National Security Minister Itamar Ben-Gvir said police should start cracking down on anti-government protesters blocking roads. The head of the ministry, which has been given oversight powers over the police, said he plans to introduce new orders giving the police the power to expand the arrest of protesters on a wide scale. The leader of the radical Otzma Yehudit party, meanwhile, accuses the police of being disproportionately soft on protesters who have taken to the streets against sweeping changes to the government and the judicial system. I support the protests, but anyone who blocks the road and goes wild should be arrested, Ben-Gvir said this at his party's parliamentary group meeting. He was referring to the thousands of otherwise peaceful anti-government protests in Tel Aviv last Saturday night against Justice Minister Yariv Levin's plans to weaken the Supreme Court, among other things. Iran is working to build an advanced air defense network in Syria to deal with the increasing number of Israeli airstrikes. Newsweek magazine reported this on Tuesday. According to the report, the decision comes after a series of strikes attributed to Israel have targeted installations in Syria and arms shipments to its proxies since the Islamic Republic began gaining a military foothold in the country. The magazine quoted an unnamed intelligence source from a country allied with the U.S. as estimating the cost of Iran's project at tens of millions of dollars. The promotion of these capabilities is being carried out as a joint project with the Syrian army and probably also with the aim of allowing independent Iranian operation of air defense systems inside parts of Syria, said the source. According to it, Iran is working on deploying the Bavar 373 surface-to-air missile system in Syria along with the Sayad 4B solid propellant missile. Poland has decided to transfer Leopard tanks to Ukraine in the framework of an international coalition. Polish President Andrzej Duda announced this on Wednesday at the Polish, Lithuanian, Ukrainian Heads of State Summit in Lviv, the western Ukraine. During a press conference with Ukrainian President Volodymyr Zelensky and Lithuanian President Gitanas Nausėda, broadcast on the website of the Polish Head of State's office, Duda mentioned a battalion of Leopard tanks. For the Polish Army, a battalion of tanks is equipped with 14 combat vehicles. The Polish president said that Poland intends to transfer the military equipment within the framework of an international coalition. Within the framework of this coalition, Poland has decided to deliver the first armored vehicle group, which will hopefully soon strengthen Ukraine's defense, together with Leopard and other armored vehicle battalion offered by our states, said Mr. Duda. Negotiations between Stockholm and Ankara on Sweden's accession to NATO are on track, Swedish Prime Minister Ulf Kristersson told this at the press conference in Stockholm on Wednesday to mark the start of Sweden's rotating presidency of the European Union. Negotiations on trilateral agreements between Turkey, Sweden and Finland are proceeding at the right pace, said the Prime Minister, who last week reported that Ankara was demanding conditions that Sweden does not want or cannot meet. Turkey often names people it wants Sweden to extradite,
But it is not the government but the courts that have the power to decide, and this system cannot be changed if only because it is based on international law, he said. He added, we must not let this cast a shadow over progress. Flights to the US are fully restored following the complete shutdown of air traffic. Air traffic operations have resumed in the United States following the earlier failure of the Notice to Air Mission system, which provides safety information to aircraft crews. The ground shutdown has been lifted. We are continuing to investigate the cause of the initial problem, the FAA said. The FAA had previously ordered airlines to suspend all domestic departures after the system that notified pilots crashed. The FAA is expected to implement a ground delay program to deal with the backing of flights grounded for hours. Flights already in the air have been allowed to continue to their destination. Otherwise, more than 600 US flights have been cancelled. And finally, for the weather, most of the weekend is expected to be sunny with some light winds. On Sunday, it's expected to be cloudy and rainy again. The temperatures will average around 0 to 4 degrees Celsius in the morning and 5 to 9 degrees Celsius in the afternoon hours. For further information, please visit our websites at www.hettytv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we continue with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. Ungarischer Außen- und Handelsminister Peter Szijjártó telefonierte mit dem neuen weißrussischen Außenminister Sergei Alejnik. Die beiden Politiker waren sich einig, dass die Kommunikationskanäle aufrechterhalten werden müssen, denn sie zu kappen würde bedeuten, die Hoffnung auf Frieden aufzugeben. Ungarn ist an einem möglichst baldigen Frieden interessiert und jede Entscheidung oder Maßnahme, die den Krieg verlängern oder eskalieren könnte, widerspricht unseren nationalen Interessen, betonte er. Am Mittwoch schrieb Szijjártó auf seiner Social-Media-Seite, sie seien schockiert über den Tod ihres ehemaligen Kollegen Wladimir Makej im November. Ich kenne auch den neuen Kollegen gut, da er in der Vergangenheit als stellvertretender Minister gearbeitet hat, sagte er über Sergei Alejnik. Die Präsidentin der Republik Ungarn, Katalin Novák, empfing die Mitglieder des diplomatischen Korps im Haus der ungarischen Musik. Der Beginn des neuen Jahres sei eine großartige Gelegenheit für Dialog und Begegnungen, sagte sie und dankte den Teilnehmern für ihr Interesse an Ungarn, das in Momenten, in denen ihnen nicht klar ist, was wir Ungarn tun und warum, besonders wichtig sei. Wenn 2022 das Jahr des Krieges war, dann sollte dieses Jahr das Jahr des Friedens sein, sagte Katalin Novák. Sie fügte hinzu, dass der Angriff Russlands auf die Ukraine im vergangenen Jahr auch unser Land vor große Herausforderungen gestellt habe, mit Blick auf die Gasfrage, die Inflation und die Unsicherheit. Um aus der Krise gestärkt hervorzugehen, betonte das Staatsoberhaupt die Notwendigkeit eines strategischen Denkens, das nicht nur in der Theorie, sondern auch in der Praxis funktioniert. Das ungarische Volk sei dabei Partner, es wolle nicht zurückbleiben, sondern gestärkt werden. Der Minister für nationale Sicherheit Itamar Ben-Gvir sagte, die Polizei solle gegen regierungsfeindliche Demonstranten vorgehen, die Straßen blockieren. Der Leiter des Ministeriums, dem die Aufsicht über die Polizei übertragen wurde, sagte, er plane, neue Anordnungen einzuführen, die der Polizei die Befugnis geben, die Verhaftung von Demonstranten auf breiter Basis auszuweiten. Der Vorsitzende der radikalen Otzma Yehudit-Partei wirft der Polizei unterdessen vor, unverhältnismäßig hart gegen Demonstranten vorzugehen, die gegen weitreichende Änderungen der Regierung und des Justizsystems auf die Straße gegangen sind. Ich unterstütze die Proteste, aber jeder, der die Straßen blockiert und randaliert, sollte verhaftet werden, sagte Ben-Gvir auf der Fraktionssitzung seiner Partei. Er bezog sich damit auf die Tausenden von ansonsten friedlichen Protesten gegen die Regierung in Tel Aviv am vergangenen Samstagabend, die sich unter anderem gegen die Pläne von Justizminister Yariv Levin zur Schwächung des obersten Gerichtshofes richteten. Der Iran arbeitet am Aufbau eines modernen Luftverteidigungsnetzes in Syrien, um der zunehmenden Zahl israelischer Luftangriffe zu begegnen, berichtete das Magazin Newsweek am Dienstag. Dem Bericht zufolge wurde diese Entscheidung getroffen, nachdem eine Reihe von Angriffen, die Israel zugeschrieben werden, seine Einrichtungen in Syrien und Waffenlieferungen an seine Stellvertreter zum Ziel hatten, seit die Islamische Republik begonnen hat, militärisch in dem Land Fuß zu fassen. Die Zeitschrift zitierte eine ungenannte Geheimdienstquelle aus einem mit den USA verbündeten Land, die die Kosten für das iranische Projekt auf mehrere 10 Millionen Dollar schätzt.
Die Förderung dieser Fähigkeiten wird als gemeinsames Projekt mit der syrischen Armee durchgeführt, wahrscheinlich auch mit dem Ziel, den unabhängigen iranischen Betrieb von Luftabwehrsystemen in Teilen Syriens zu ermöglichen, so die Quelle. Der Quelle zufolge arbeitet der Iran an der Stationierung des Bodenluftраketensystems Bavar 373 in Syrien zusammen mit der Feststoffrakete Sayad 4B. Polen hat beschlossen, im Rahmen einer internationalen Koalition Leopard-Panzer an die Ukraine zu liefern. Dies gab der polnische Präsident Andrzej Duda am Mittwoch auf dem Gipfeltreffen der polnisch-litauisch-ukrainischen Staatschefs in Lemberg in der Westukraine bekannt. Während einer Pressekonferenz mit dem ukrainischen Präsidenten Volodymyr Zelensky und dem litauischen Präsidenten Gitanas Nausėda, die auf der Website des polnischen Staatsoberhauptes übertragen wurde, erwähnte Duda ein Bataillon Leopard-Panzer. In der polnischen Armee ist ein Panzerbataillon mit 14 Kampffahrzeugen ausgestattet. Der polnische Präsident erklärte, Polen beabsichtige, die militärische Ausrüstung im Rahmen einer internationalen Koalition zu übergeben. Im Rahmen dieser Koalition hat Polen beschlossen, die erste Gruppe gepanzerter Fahrzeuge zu liefern, die hoffentlich bald zusammen mit Leopard und anderen gepanzerten Fahrzeugbataillonen, die von anderen Staaten angeboten werden, die Verteidigung der Ukraine verstärken wird, so Duda. Die Verhandlungen zwischen Stockholm und Ankara über den Beitritt Schwedens zur NATO sind auf einem guten Weg, sagte der schwedische Ministerpräsident Ulf Kristersson am Mittwoch auf einer Pressekonferenz in Stockholm anlässlich des Beginns der schwedischen EU-Ratpräsidentschaft. Die Verhandlungen über das trilaterale Abkommen zwischen der Türkei, Schweden und Finnland schreiten zügig voran, sagte der Ministerpräsident, der in der vergangenen Woche berichtet hatte, dass Ankara Bedingungen stellt, die Schweden nicht erfüllen will oder kann. Die Türkei nennt oft Personen, die Schweden ausliefern soll, aber nicht die Regierung, sondern die Gerichte haben die Befugnis, darüber zu entscheiden, und dieses System kann nicht geändert werden, schon alleine deshalb nicht, weil es auf internationalem Recht beruht, sagte er. Er fügt hinzu, wir dürfen nicht zulassen, dass dies einen Schatten auf den Fortschritt wirft. Die Flüge in die USA sind nach der vollständigen Abschaltung des Flugverkehrs wieder vollständig hergestellt. Der Flugbetrieb in den Vereinigten Staaten ist wieder aufgenommen worden, nachdem das System Notice to Air Missions, das die Flugzeugbesatzungen mit Sicherheitsinformationen versorgt, zuvor ausgefallen war. Die Bodenabschaltung wurde aufgehoben. Wir untersuchen weiterhin die Ursache des ursprünglichen Problems, so die FAA. Die FAA hatte zuvor die Fluggesellschaften angewiesen, alle Inlandsabflüge auszusetzen, nachdem das System, das die Piloten benachrichtigte, abgestürzt war. Es wird erwartet, dass die FAA ein Programm für Verspätungen am Boden einführt, um den Rückstau an Flügen, die stundenlang am Boden bleiben, zu beseitigen. Flüge, die sich bereits in der Luft befanden, durften ihre Ziele weiter anfliegen. Ansonsten wurden mehr als 600 US-Flüge gestrichen. Und schließlich zum Wetter. Für den größten Teil des Wochenendes wird sonniges Wetter mit leichtem Wind erwartet. Am Sonntag wird es voraussichtlich bewölkt und regnerisch. Die Temperaturen werden im Durchschnitt zwischen 0 und 4 Grad am Morgen und zwischen 5 und 9 Grad am Nachmittag liegen. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.hettitv.com sowie www.breuerpresse.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun zu den Nachrichten auf Französisch. Bonjour à tous et bienvenue à HettitV. Je m'appelle Peter Gardosh et ce sont les titres en français. Le ministre hongrois des Affaires et des Relations économiques étrangères, Péter Szijjártó, a eu une conversation téléphonique avec le nouveau ministre des Affaires étrangères du Bélarus, Sergueï Aleinik. Les deux hommes politiques ont convenu que les canaux de communication devaient être maintenus et que leur couple reviendrait à abandonner tout espoir de paix. L'intérêt de la Hongrie est de parvenir à une paix le plus rapidement possible. Par conséquent, toute décision ou mesure qui risquerait de prolonger ou d'aggraver la guerre est contraire à nos intérêts nationaux, a souligné Péter Szijjártó. Sur sa page dans un des médias sociaux, il a indiqué qu'en novembre dernier, les décès de son ancien collègue Vladimir Makey avaient été perçus à son ministre comme un choc. Je connais aussi bien mon nouvel homologue dans la mesure où il travaillait auparavant comme vice-ministre, a-t-il précisé au sujet de Sergueï Aleinik. La présidente de la République de Hongrie, Katalin Novák, a reçu les membres du corps diplomatique à la Maison de la musique hongroise.
Le début de la nouvelle année est une excellente occasion pour le dialogue et les rencontres, a-t-elle indiqué, avant de remercier les personnes présentes pour l'intérêt qu'elles portent à la Hongrie, qui, selon elle, est très important dans une période où, je cite, « elle ne voit pas clairement ce que nous, les Hongrois, faisons et pour quelles raisons ». Fin de citation. Si 2022 était l'année de la guerre, alors cette année doit être l'année de la paix, a affirmé Katalin Novak. Elle a ajouté que l'année dernière, l'attaque de la Russie contre l'Ukraine a également posé d'énormes défis à la Hongrie, comme la question du gaz, l'inflation et l'incertitude. En pleine crise, pour en sortir plus fort, la chef de l'État a souligné la nécessité d'une réflexion stratégique qui fonctionne non seulement en théorie, mais également en pratique. Pour elle, le peuple hongrois est partie prenante de ce principe. Les Hongrois ne veulent pas se laisser dépasser, ils veulent au contraire être renforcés. Le ministre israélien de la Sécurité nationale, Itamar Ben-Gvir, estime que la police devrait prendre des mesures plus sévères contre les manifestants antigouvernementaux qui bloquent les routes. Le ministre, qui s'est vu confier les pouvoirs de supervision sur la police, a indiqué qu'il envisageait d'introduire de nouvelles directives donnant à la police le pouvoir d'élargir le champ des arrestations des manifestants. Le chef du parti radical, Otzma Yehudit, quant à lui, reproche à la police de faire preuve d'une indulgence disproportionnée à l'égard des manifestants qui sont descendus dans la rue pour protester contre les changements radicaux apportés au gouvernement et au système judiciaire. Je soutiens les manifestations, mais quiconque bloque les routes et manifeste sans retenue doit être arrêté, a déclaré M. Ben-Gvir lors de la réunion du groupe parlementaire de son parti. Il faisait référence à la manifestation antigouvernementale par ailleurs pacifique qui s'est déroulée avec des milliers de personnes à Tel Aviv samedi soir dernier contre les projets du ministre de la Justice Yariv Levin visant entre autres à diminuer le pouvoir de la Cour suprême. Selon un article publié mardi par le magazine Newsweek, l'Iran travaille à la construction d'un réseau de défense aérien avancé en Syrie pour faire face au nombre croissant de frappes aériennes israéliennes. Pour les auteurs de cet article, cette décision fait suite à une série de frappes attribuées à Israël qui ont visé les installations d'Iran en Syrie et les livraisons d'armes à ses mandataires depuis que la République islamique a commencé à prendre pied militairement dans le pays. Le magazine a cité une source de renseignements anonymes d'un pays allié des États-Unis qui a estimé le coût du projet iranien à des dizaines de millions de dollars. Selon cette source, la mise en place de ces dispositifs de défense est réalisée dans le cadre d'un projet conjoint avec l'armée syrienne et probablement aussi dans le but de permettre l'exploitation indépendante par l'Iran des systèmes de défense aériens à l'intérieur de certaines parties de la Syrie. Toujours selon cette source, Iran travaille au déploiement du système de missiles SOER Bavar 373 en Syrie, ainsi que du missile à propelleur solide Sayad 4B. Mercredi, lors d'un sommet des chefs d'État polonais, lituaniens et ukrainiens organisé à Lviv, dans l'ouest de l'Ukraine, le président polonais Andrzej Duda a annoncé que la Pologne avait décidé de livrer des chars d'assaut Léopard à l'Ukraine dans le cadre d'une coalition internationale. Lors d'une conférence de presse avec le président ukrainien Volodymyr Zelensky et le président lituanien Gitanas Nausėda, diffusée sur le site web du bureau de chef de l'État polonais, M. Duda a mentionné un bataillon de chars Léopard. Pour l'armée polonaise, un bataillon de chars est composé de 14 véhicules de combat. Le président polonais a indiqué que la Pologne souhaitait transférer les équipements militaires dans le cadre d'une coalition internationale. Dans le cadre de cette coalition, la Pologne a décidé de livrer le premier groupe de chars qui renforcera probablement bientôt la défense de l'Ukraine avec des léopards et d'autres bataillons de véhicules de combat proposés par d'autres États, a déclaré M. Duda. Mercredi, le Premier ministre suédois Ulf Kristersson a indiqué lors d'une conférence de presse à Stockholm organisée en relation avec le début de la présidence tournante de la Suède à l'Union européenne que les négociations entre Stockholm et Ankara sur l'adhésion de la Suède à l'OTAN
était en bonne voie. Les négociations sur l'accord trilatéral entre la Turquie, la Suède et la Finlande avancent à bon rythme, a déclaré le Premier ministre qui a indiqué la semaine dernière qu'Ankara exigeait des conditions que la Suède ne voulait pas ou ne pouvait pas remplir. La Turquie nomme souvent des personnes dont elle souhaiterait l'extradition par la Suède, tandis que ce n'est pas le gouvernement mais les tribunaux qui ont le pouvoir d'en décider, et ce système ne peut être modifié ne serait-ce que parce qu'il est fondé sur le droit international, a-t-il souligné. Nous ne devons pas laisser cette situation jeter une ombre sur les progrès réalisés dans les négociations, a-t-il ajouté. Après l'arrêt complet du trafic aérien, les vols vers les États-Unis sont désormais entièrement rétablis. Selon les informations de l'autorité américaine de l'aviation civile, les opérations de trafic aérien ont repris aux États-Unis après la défaillance du système Notice to Air Missions qui fournit des informations de sécurité aux équipages des avions. L'interdiction de décollage a été levée. Nous continuons à enquêter sur la cause du problème initial, a indiqué l'autorité de l'aviation. En effet, la FAA avait précédemment ordonné aux compagnies aériennes de suspendre tous les départs antérieurs après la défaillance du système de notification des pilotes. L'administration fédérale de l'aviation devrait mettre en œuvre un programme d'établement du stationnement au sol afin de résorber les retards de vol qui ont été immobilisés pendant les heures. Les avions déjà en vol ont été autorisés à poursuivre leur parcours vers leur destination. Par ailleurs, plus de 600 vols américains ont été annulés. Et finalement, pour le météo, à la fin de la semaine, le temps sera le plus souvent ensoleillé, par endroits un peu venteux. Dimanche, les nuages et les précipitations seront de retour. Les températures moyennes évolueront entre 0 et 4 degrés le matin, entre 5 et 9 degrés dans l'après-midi. Pour encore plus d'actualités, visitez nos sites internet attv.com et broyapresse.com. Merci de votre attention et maintenant, les nouvelles en espagnol. Buenas noches, damas y caballeros, y bienvenidos al programa de noticias en idiomas extranjeros de ETV. Mi nombre es Peter Gardos y estas son las noticias en español. El ministro de Asuntos Exteriores y de Comercio Exterior, Peter Szijjártó, mantuvo una conversación telefónica con el nuevo ministro de Asuntos Exteriores de Bielorrusia, Sergei Aleinik, y ambos políticos coincidieron en que deben mantenerse los canales de comunicación porque cortarlos significaría renunciar a la esperanza de paz. Hungría está interesada en la paz lo antes posible y cualquier decisión o medida que pueda prolongar o intensificar la guerra es contraria a nuestros intereses nacionales, subrayó. El miércoles, Szijjártó escribió en su página en las redes sociales que estaban conmocionados por la muerte de su antiguo colega Vladimir Makey en noviembre. También conozco bien al nuevo colega porque trabajó como viceministro en el pasado, dijo refiriéndose a Sergei Aleinik. La presidenta de la República, Katalin Novák, recibió a los miembros del cuerpo diplomático en la Casa de la Música húngara. El comienzo del nuevo año es una gran oportunidad para el diálogo y los encuentros, dijo, y agradeció a los participantes su interés por Hungría, que, según dijo, es lo más importante en momentos en los que no está claro qué hacemos nosotros húngaros y por qué. Si 2022 fue el año de la guerra, este año debería ser el de la paz, afirmó Katalin Novák. Añadió que el año pasado el ataque de Rusia a Ucrania supuso grandes retos para nuestro país también, citando la cuestión del gas, la inflación y la incertidumbre. En medio de la crisis, para salir fortalecidos, la jefa de Estado subrayó la necesidad de un pensamiento estratégico que funcione no solo en la teoría, sino también en la práctica. Dijo que el pueblo húngaro es socio en esto, no quiere quedarse atrás, sino salir fortalecido. El ministro de Seguridad Nacional, Itamar Ben-Gvir, declaró que la policía debería empezar a tomar medidas enérgicas contra los manifestantes
antigubernamentales que bloquean las carreteras. El titular del ministerio, que recibió poderes de supervisión sobre la policía, dijo que planea introducir nuevas órdenes que otorguen a la policía el poder de ampliar la detención de manifestantes a gran escala. El líder del partido radical, Otzma Yehudit, por su parte, acusa a la policía de ser desproporcionadamente blanda con los manifestantes que han salido a la calle contra los cambios radicales del gobierno y el sistema judicial. Apoyo las protestas, pero cualquiera que bloquee las carreteras y se vuelva loco debería ser detenido, dijo Ben-Gvir en la reunión del grupo parlamentario de su partido. Se refería a miles de personas antigubernamentales que se manifestaron pacíficamente en Tel Aviv el pasado sábado por la noche contra los planes del ministro de Justicia Yariv Levin de debilitar el Tribunal Supremo, entre otras cosas. Irán está trabajando en la construcción de una red de defensa aérea avanzada en Siria para hacer frente al creciente número de ataques aéreos israelíes, informó el martes la revista Newsweek. Según el informe, la decisión se produce después de que una serie de ataques atribuidos a Israel hayan tenido como objetivo sus instalaciones en Siria y los envíos de armas a sus apoderados desde que la República Islámica comenzó a afianzarse militarmente en el país. La revista citaba a una fuente de inteligencia anónima de un país aliado de Estados Unidos que estimaba el coste del proyecto iraní en decenas de millones de dólares. La promoción de estas capacidades se está llevando a cabo como un proyecto conjunto con el ejército sirio y probablemente también con el objetivo de permitir la operación independiente iraní de sistemas de defensa aérea dentro de partes de Siria, dijo la fuente. Según la fuente, Irán está trabajando para desplegar en Siria el sistema de misiles tierra-aire Bavar 373 junto con el misil de propulsión sólida Sayad 4B. Polonia ha decidido entregar tanques Leopard a Ucrania en el marco de una coalición internacional, según anunció el miércoles el presidente polaco Andrzej Duda en la cumbre de jefes de Estado polaco-lituano-ucraniana celebrada en Lviv. Durante una rueda de prensa con el presidente ucraniano Volodymyr Zelensky y el presidente lituano Gitanas Nausėda, transmitida por la página web de la oficina del jefe de Estado polaco, Duda mencionó un batallón de tanques Leopard. Para el ejército polaco, un batallón de tanque está equipado con 14 vehículos de combate. El presidente polaco dijo que Polonia tiene la intención de ceder el equipo militar en el marco de una coalición internacional. En el marco de esta coalición, Polonia ha decidido entregar el primer grupo de vehículos blindados que es de esperar que pronto refuerce la defensa de Ucrania, junto con Leopard y otros batallones de vehículos blindados ofrecidos por otros estados, dijo Duda. Las negociaciones entre Estocolmo y Ankara sobre la adhesión de Suecia a la OTAN van por buen camino, declaró el miércoles el primer ministro sueco Ulf Kristersson en una rueda de prensa en Estocolmo con motivo de inicio de la presidencia rotatoria sueca de la Unión Europea. Las negociaciones sobre el acuerdo trilateral entre Turquía, Suecia y Finlandia avanzan a buen ritmo, declaró el primer ministro, que la semana pasada denunció que Ankara exigía condiciones que Suecia no quiere o no puede cumplir. Turquía nombra a menudo a personas que quiere que Suecia extradite, pero no es el gobierno, sino los tribunales los que tienen la potestad de decidir, y este sistema no puede cambiarse, aunque solo sea porque se basa en el derecho internacional, dijo, y añadió, no debemos dejar que esto ensombrezca el progreso. Se restablecen totalmente los vuelos a Estados Unidos tras la interrupción total del tráfico aéreo. Se han reanudado las operaciones de tráfico aéreo en los Estados Unidos tras el fallo anterior del sistema de notificación de misiones aéreas que proporciona información de seguridad a las tripulaciones de los aviones. Se ha levantado el cierre en tierra. Seguimos investigando la causa del problema inicial, declaró la FAA.
La FAA había operando anteriormente a las compañías aéreas que suspendieran todas las salidas nacionales después de que el sistema que avisaba a los pilotos se estropeara. Se espera que la FAA ponga en marcha un programa de retrasos en tierra para hacer frente a la acumulación de vuelos en tierra durante horas. A los vuelos que ya estaban en el aire se les ha permitido continuar hacia sus destinos. Por lo demás, se han cancelado más de 600 vuelos estadounidenses. Y finalmente, por el tiempo, se espera que la mayor parte del fin de semana sea soleado con algunos vientos flojos. El domingo se espera nuboso y lluvioso. Las temperaturas oscilarán entre los 0 y 4 grados por la mañana y entre 5 y 9 grados por la tarde. Para más noticias, visite nuestras páginas web www.ttv.com o www.breuerpress.com. Muchas gracias por su atención. Y ahora seguimos con las noticias en hebreo. שלום וערב טוב, כאן ציפי בוכמן וילדבאום עם החדשות בעברית. שר החוץ והמסחר פדר סיארטו שוחח בטלפון עם שר החוץ החדש של בלרוס, סרחיי אליאניק. שר החוץ החדש של בלרוס ושני הפוליטיקאים הסכימו שיש לשמור על ערוצי תקשורת, כי סגירתם פירושה ויתור על תקווה לשלום. הונגריה מעוניינת בשלום בהקדם האפשרי, וכל ההחלטות והאמצעים שיש בהם סיכון של הערכה או הסלמת המלחמה, נוגדים את האינטרסים הלאומיים שלנו, כך הדגיש. פדר סיארטו כתב ברשתות החברתיות ביום רביעי שהם הושפעו עמוקות ממותו של עמיתם לשעבר ולדימיר מאקי בנובמבר. אני מכיר היטב גם את עמיתי החדש, הרי הוא עבד כסגן שר בתקופה האחרונה, כך אמר על שר החוץ החדש. נשיאת הונגריה קטלין נובה קיבלה את חברי הסגל הדיפלומטי בבית המוזיקה. תחילת השנה החדשה היא הזדמנות מצוינת לדיאלוג ולמפגש, כך אמרה, ולאחר מכן הודתה לנוכחים על התעניינותם בהונגריה, שלדבריה היה חשובה ביותר באותם רגעים שלא ברור להם למה אנחנו ההונגרים עושים את מה שהם עושים. אם 2022 הייתה שנת המלחמה, אז זו חייבת להיות שנת השלום, כך הכריזה קטלין נובק. היא הוסיפה שכאשר רוסיה תקפה את אוקראינה בשנה שעברה, היא גם הציבה אתגרים עצומים להונגריה, והזכירה את נושא הגז, האינפלציה ואי הוודאות. בעיצומו של המשבר, כדי לצאת חזקים יותר, הדגיש ראש המדינה, נדרשת חשיבה אסטרטגית שעובדת לא רק בתיאוריה אלא גם בפועל. העם ההונגרי שותף לכך, העם אינו רוצה להישאר מאחור אלא להתחזק. השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר סבור כי על המשטרה להתחיל להראות יותר כוח נגד המפגינים האנטי-ממשלתיים החוסמים את הכבישים. מנהל המשרד שתפקידו הורחב עם פיקוח משטרתי אמר כי הוא מתכנן להציג הנחיות חדשות שיעניקו למשטרה את הסמכות להרחיב את מעצרי המפגינים. גם מנהיג מפלגת עוצמה יהודית הרדיקלית מאשים את המשטרה בכך שהם מראים הבנה לא פרופורציונלית כלפי המפגינים שיצאו לרחובות נגד השינוי המקיף של הממשלה ומערכת המשפט. אני תומך בזכות להפגין, אבל צריך לעצור את כל מי שחוסם את הכבישים ומשתולל, כך אמר בן גביר בישיבת הסיעה של מפלגתו. הוא גם התייחס להפגנה שלווה אחרת נגד השלטון בתל אביב במוצאי שבת, שבה השתתפו אלפי בני אדם, והתקיימה במחאה נגד תוכניותיו של שר המשפטים יריב לוין להחליש בין היתר את בית המשפט העליון. איראן פועלת לבניית רשת הגנה אווירית מתקדמת בסוריה כדי להתמודד עם התקיפות האוויריות הישראליות המתגברות, כך דיווח מגזין ניוזוויק ביום שלישי. לפי דיווח ההחלטה הגיעה לאחר שורה של תקיפות המיוחסות לישראל שהיו מכוונות נגד מתקני איראן בסוריה ומשלוחי נשק לנציגיה, מאז החלה הרפובליקה האסלאמית להשיג דריסת רגל צבאית במדינה. המגזין ציטט מקור מודיעיני עלום שם ממדינה שהיא בעלת ברית של ארצות הברית, שהעריך את עלות הפרויקט של איראן בעשרות מיליוני דולרים. קידום היכולות הללו מתבצע כפרויקט משותף עם הצבא הסורי, וככל הנראה במטרה לאפשר הפעלה איראנית עצמאית של מערכות הגנה אווירית בחלקים מסוריה. המקור הוסיף שאיראן רוצה להשתמש בטילי סיאד 4B בעלי דלק מוצק שיהיו פרוסים יחד עם מערכת טילי קרקע בבר 373 בסוריה.
פולין החליטה למסור את ענקן המר לאוקראינה כחלק מהקואליציה הקודמת. כך הכריז נשיא פולין נדז'י דודה ביום רביעי בפסגת ראשי המדינות של פולין, ליטא, אוקראינה, שהתקיימה בעיר לביב במערב אוקראינה. דודה דיבר על גדוד של טנקים מסוג נמר במסיבת עיתונאים משותפת עם נשיא אוקראינה ולדימיר זלנסקי ונשיא ליטא גידנס נוזידה, ששודרה באתר של לשכת נשיא פולין. במקרה של הצבא הפולני, גדוד טנקים מצויד ב-14 כלי רכב קרביים. נשיא פולין הודיע כי פולין רוצה למסור ציוד צבאי במסגרת קואליציה בינלאומית. במסגרת קואליציה זו החליטה פולין להעביר את קבוצת הטנקים הראשונה, אשר בתקווה יחד עם הנמר וגדודי טנקים נוספים שמציעות מדינות אחרות יחזקו בקרוב את ההגנה על אוקראינה. המשא ומתן על הצטרפותה לנאטו של שוודיה בין סטוקהולם ואנקרה בדרך הנכונה, כך הכריז ראש ממשלת שוודיה אולף קריסטון במסיבת עיתונאים בסטוקהולם ביום רביעי, הקשורה לתחילת נשיאות האיחוד האירופי של שוודיה. המשא ומתן על ההסכם המשולש בין טורקיה, שוודיה ופינלנד מתנהל בקצב מתאים, כך אמר ראש הממשלה, שדיווח גם בשבוע שעבר כי אנקרה דורשת למלא את התנאים ששוודיה לא רוצה או לא מסוגלת למלא. טורקיה נוהגת לציין אנשים שאת הסגרתם היא דורשת משוודיה, אך אלה בתי המשפט ולא הממשלה בעלי הזכות להחליט על כך, ולא ניתן לשנות את השיטה הזו, מכיוון שהיא מבוססת על תקנות בינלאומיות, הוא ציין. הוא הוסיף, אסור לתת לזה להפיל על ההתקדמות. הטיסות האמריקאיות שוחזרו במלואן לאחר ההפסקה מוחלטת של התנועה האווירית. פעילות התחבורה האווירית התחדשה בארצות הברית בעקבות כשל מוקדם יותר של מערכות Notice to Air Missions המספקת מידע בטיחותי לצוותי המטוסים. האיסור הוסר, אנחנו עדיין חוקרים את הסיבה לבעיה הראשונית, כך נמסר במשרד התעופה. ה-FAA הורה בעבר לחברות התעופה להשעות את כל היציאות פנים ארציות לאחר שמערכת ההודעה לטייסים קרסה. מנהל התעופה הפדרלי צפוי להציג תוכנית איגוף כדי להתמודד עם הטיסות שהושעו במשך שעות. טיסות שכבר היו באוויר הורשו להמשיך לידיהן. בזמן התקלה בוטלו יותר מ-600 טיסות אמריקאיות. ועכשיו נעבור תחזית מזג האוויר. סוף השבוע צפוי להיות בעיר ברובו עם מעט רוח. ביום ראשון צפוי מזג אוויר קודר וגשום. טמפרטורות חזויות להיות בין 0 ל-4 מעלות בבוקר ובין 5 ל-9 מעלות אחר הצהריים. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו, etitv.com או broyerpress.com. עד כאן החדשות, תודה שהייתם איתנו ושיהיה המשך ערב נעים ושבת שלום.